ei dhormo poramorso hoda toma sidu upostapon gorongor. Icche August majo 14 tarik Budbar, Khagrasuri sodorot Dosobol adamot didin bepi pinno soronor tumo dinot toma bekkunor hito suk mongol baledi oi para. Ei jabot do suni ejor dhormo goro, dharmik o. Ecche dhormo hare hoi, dharmik hare hoi, ei somporke songkipto guri toma sidu alochona gorongor. Alochona guribar agedi Buddhor ononto gun, dhormor ononto gun, songhor ononto gun, se poredi tomar amar bekkunor porom kolyan guru, Jagat Durlob Orohot, porom pujjo Bonobhante dagir ononto ononto guno rasi soron guri, kritoggota sroddha pujji gyan boron mondoi ju ju guri bondona janangor. Ar ecche muhutti pinno soronno somotumi punyo dinot sobrahmachari punyomoy bhikkhu songho, sroddha bola punnarthi upasok upasika brindo, bekkunor ei durlob dol manusso jibon, durlob dol probojja jibon, sil somadhi progga loi, dan sil bhabona loi poripunnota oinei, ihokal sukhomoi ok, porokal sukhomoi ok, onek jonmot dukkho mukti nirban labor hetu utponno ok, totha jei lok uddesho guri ecche Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan, ajar prodip dan, pinno dan, paniyo dan, prodip dan sobon goccho. Ei danomoy punyor phol toma muri jeye ma huledi, babu huledi, sor suri huledi, toma huledi, sat bongso porompora, sat kul punyo pebar jagat pele, ei punyo rasi tarayo onumodon gurinei sugi odok. Tomar bottoman onagote hono prokar apod bipod, rog bedi, bhoy ontorai upodrob, durnimitta omongol, para doja, pi doja, suni doja pele siniyo hada jok. Ar tomar hoitteye po saba nadin pudin gorba gorbigun lega porai, sikka dikkai, uccho sikkai sikkito oinei, manujor moto adorsoban gyani guni manuj odok, sotputto suputto odok, toma begor nirogi jibon, susto jibon, sugor jibon, dirgayu jibon, nirapod jibon lab ok. Pittimit Bangladeshot ama ei Hill Chathigangot je poristiti udbhob oye, jadi madi suk santi firi ejok, sthiti ok, totha bekkunor jibonot nirapod sukhomoi jibon lab ok. Nirban no jana obodi jabotiyo loukik suk, ontime lokottor suk lab ok. Ei ashirbad bhikkhu songho toppettun moitripunno chitto loi prodan guri, se somare Buddhottun, dhormottun, songhottun, porom pujjo Bonobhantettun bor prarthona magidi, hakkon dhormo poramorso hoda, bishesh gurinei dhormo hare hoi, dharmik hare hoi, ei diyan somporke songkipto guri alochona gorongor, sroddha guri punyo mondoi amol dinei sini thago. Igun socheton manuj, prai buddhi ekkan poramorso donne, sikka upodes donne, dhormo goro dharmik o, dhormo goro dharmik o. Ekkene dhormo hare hoi? Iyen age bekkunottun sinana dorkar. Songkipto gurinei dhormo sobdobo olode hub guru gombhir tatporjoggo sobdo. Je sobdobot goda Tripitokko nihito age aide. Tripitok no age ne? Se Tripitokko dhormo sobdobot ekkano banni guri age. Te ekke dhormo hi? Dhormo olode manujor, pranigonor suge santiye obosthan guribar jibon jatrar pronali. Ei dhormo hidi? Dhormoan olode sottogonor othoba amar tomar suge santiye thebar, solibar, jibon jatrar pronali. Ek hoda niyom ba niti. Je nitibo nijore suge ragai, goda bek poran mola pranigunore suge ragai. Eto dol niti. Tare hoide dhormo. Se dhormoan hi? Aro judi dole bujibatte sele, sotto ekkan hoi pare dhormo. Dhormo abhidhanik shobdot judi rini sedi oi, kortobbo okortobbo. Ei huban niyai, huban onnai ai, ba huban bhalo, huban mondo. Iyen hobor pana opor nam gyan. Se gyanan judi aro dole gome dale hodo sele, sen dhormo gyan. Je dhormo gyanot dhormo ortho sodachar, suniti, achoron bidhi bujai. Jiyen ekkere tomar prottek dejot hi thai? Tarar ekkan ain thai. Bangladeshor songbidhan no age ni. Protiti dejor ekkan songbidhan thai sedi. Jiyen ekkere bek manuchun olai jati dhormo, dhormo nirbisheshe bekkun olai suk oi. Je dejot sei songbidhanno mani solon, se dejot suk suk. Siyen aro hoide niti, uju guri bujei dongotte ai de. Te jiyen dhormoanore ho jebo, Buddho jinis guri hoye, sotto ekkan hoye, dhormoanore saro hoi jebo, sar, sar, sar do sino. Bile sakkon gaj dangor ole sob saite dam oi, sar ole. Agor gaj sob se dam oi, judi agor ole. Te bele chondon gaj hokkene dam oi, judi chondon gaccho chondon oi. Sokke hintu mulloan bari hidi dam sede, jodo bode mullo oide ai. Te thik sendokke dhormoano jedokkani ham age, sinde age, hoda age, se hodat je saran age, sindeanot je saran age, hamanot je saran age, se sarano opor nam dhormo. Abar aro judi dole sinde guribar sele, dhormo rokkok ijebe. Te rokkok do bohut agon. Jemon ekko president ole tare rokka guriye bohut defense-ot pide tar special force than o. Bipod apodotto rokka guribatte no thanne. Than do raja, bor bor president, bor bor dami, nami dami manuchunore. Te dhormoano amar jibon solar pode, tomar jibon solar pode rokkogo dokke. Mane rokkakari dokke de ai. Hi rokka guribo? Huttun rokka guribo? Sari upayottun. Hi rokka guribo? Dugottun. Hi rokka guribo? Omongolottun. Hi rokka guribo? Bipod apodottun. Te iyeni rokka guri dede, protection di dede, protirod guri dede dhormoan. Te dhormo aro judi ami sedi oi, rokka kobos. Buddho une diye, mane hi hom, bona mona, jadu tadu, salan talan dile male, ino aro mora rokka kobos habit don de ai. Sibe do bana bicchedo ugure oide ai, sotto kriya bicchedo ugure oide ai. Sittun bej kajjo guri, sittun bej probabsali, sittun bej khomotasali, tumi judi moitri porayon, sibe bana de oi. Khoma moitri gunan thebo ni? Moitri porayon oba, Ponchosil paleba. Ekkere dhormoan judi thele, ei sibe pati rokka kobos. Mane, tomare emon guri dure ragebo, emon guri rokka guribo, duk pebar bo nei, omongol ebar bo nei, bipod apod ebar bo nei. Karon te sini bekkani tekel dibo de. Jemon, pillar. Ani jibe candle lo sage. Huluk pani dile ode pon guri sugiye guri dede. Ebar upojogi guri dede ar. Te tomar dhormoan judi thele mane, je edo sat tomare bipod apod rokka gurinei, sukkan ani dibo, mongolan ani dibo, bipod apod mukto thei nirapottan ani dibo. Dhormoan thele ar. Te senotte jara dhormo hare hoi, hitte suk oide, nijoro suk oi, poriyo suk oi. Te senitte judi ami ekka guri hon, te mui thum guri di. Jemon mone goro, tumi huli noi, lobi noi, datasil. Ei gunan judi thele mane suk obo na no obo hoide? Tomaro suk obo, manjoro suk obo. Huli noi, ja sompotti age, majon, moddhomo, ba ekkere goribo. Ja age ta judi tumi bagabakke sasi gurinei hode oi, suk obo na no obo hoide? Ei siyen hoide dhormo. Te bole ditiyo, toma adorso eto dol, eto dol, eto dol. Niti eto dol, eto dol, choritro eto dol, sobabpan eto dol, akkol eto dol. Aro loi durbebohar no goro. Aro loi onnai ham no goro. Suk obo na no obo hojo? Bana manuj ekkere tirjok prani porjonto. Mane sokol prani loi tumi hono onnai ham no goro. Toma adorso eto dol, toma akkolani eto dol, ama akkol eto dol, sobabpan ni ai. Ang modo akkol ai. Eto dol le, hoda dol, ham dol, sinde dol. Te suk obo na no obo hoide? Nijor jemon suk obo, tomaro suk obo. Dhormo ana sini gurinei suk dede hotte. Te sene hotte dhormo olode sottogonor manujor suge santiye theba uttom jibon jatrar pronali. Mane ekko sutro ba niyom oi de. Emon tumi hoda hoba, toma hoda loi hidon morot tumi heba. Emon hoda hoba, hono hosto no lagibo. Emon tumi bebohar guriba, digine suninei mono duk no heba. Te suk obo na no obo? Dhormo ane sen thik guri de ai de. Esenotte dhormochari lok, iholoke poroloke sukhe thaken. Dhormo mone goro aro thum majo dokke. Te thum majo dokke priyo. Dhormo mone goro dolo dokke, dol do bekkuno priyo, oi de no? Je hono dol jinis, dol jinis digile mane gom lage o. Je hono thum maj pele mane gom no lage. Dhormo an olode thum majo dokke mone goro. Dhormo an dolo dokke mone goro. Dhormo balokkani gun agede. Je gun bornona guribar nei. Dhormo an tumi daru dokke mone goro. Dhormo an tumi ekkere dol ton pani dokke mone goro. Buddho hoyede ai. Te bele daru hi, daru hi, ama harollo pokkopatitto gore ni. Tui bile Buddhist, tore te dhurim, ei Muslim ole mane no dhurim, te bele Hindu dhormo ole mane no dhurim, te bele Christian dhormo ole no dhurim, Joino dhormo ole no dhurim. Bana Buddhist ole te daruan mui kajjo guri, guri dim ni. Hono pokkopatitto nei de noni. Je jen dokke rogi, malaria daru judi Musulman ok, Christian ok, Hindu ok, Joino ok, Buddhist ok, malaria ole male te kom obode, hele male. Ei Buddho hoide dhormo an daru dokke. Je palai, je achoron gore tar suk oi. Mane nirogi oide dokke ar, suk oide. Iyen olode dhormor ekkan mohot gun. Tar porede tumi siloban o, te tumi jodi aro bhabona goro, moitri bhabona guri so. Monano tomar dol thebo, manjoro beboharani tomare digine dol obo monani gai. Moitri bhabona mane rag tuttiri hotta no thai, mono duk no thai, mono duk hotta no thai. Pittite bejal, thanda, lokki, bhodro, gom. Te suk obo na no obo? Siyen jodi manjoro bebohar gora oide, suk obo do. Ei so, iyeni jodi orjon gurile dharmikor ekkan ekkan ongso siyen. Tar poredi amar tomar gurujon no agon, borjon no agon. Se gurujon borjonore jothajoggo tumi sonman goro, sroddha goro, gourob goro. Siyen olode dhormo ane thik guri de. Te siyen ole suk obo na no obo? Hara hoide dharmik. Te aro tomar ma bap no agon, sor suri no agon. Sei ma bap sor surire nijor ma, nijor bap, nijor ma babo dokke gurinei tumi ekkana gurinei boron pujon guri sobi, sroddha sonmanor sohit. Te siyen suk obo na no obo? Ei siyenore hoide, siyenore hoide dharmik. Te jara songsar ghor giritti goccho, nege moge dora dori thago, po sabare dol sikka loi sikkito goro, te suk obo na no obo hoide? Bap ijebe istri putrore jinis puri sana. Tumi ekkere jothajotho dol gurinei sompadon goro, toma koroniyo kortobbo daitto. Te suk obo na no obo? Ei siyenore hoide dharmik. Te opor dige dol dol ham goro, gom gom ham goro, kuli no oba, bekkunore sigeba, bekkunore janei diba, bekkunore bhag diba. Bana mui noi, tuiyo gor, tuiyo suge thebe. Enikke jodi punyo bhag de, gom ham bhag de, gomani te degede suk obo na no obo? Dhormo ane sini thik guri dede. Te opor dige dharmik gune tara hi goron aro? Dhormo dharmik. Te tara manye jodi gom ham goron, manye jodi dol ham goron, dol sinte goron, hobor pele onumodon gore. Punyoyo bhag de, abar onumodono gore de ai de, gomani ai de. Tar poredi, dol dol hodani suno. Hoda sunile suk na duk hode? Hoda sunile suk do, te no sunile hi hode? Duk na suk? Duk do. Jodo duk oide do hoda suno suni no ole. O, hoda suno suni ole suk do. Ei dharmik gune hoda sunon. Gom hodani abar, gojom hoda noi. Gom hodani sunon de ai, palan de ai. Te harappani tara borjon goron. Tar poredi bhikkhu sromon ole othoba dayok dayika ole Buddho hodani hoi don. Gom gom sikkani don. Dibade gom sikka, gom upodej, gom poramorso, gom buddhi. Gom buddhi diba, gom poramorso diba, gom sikka diba, gom upodej diba, ei punyo oi jebo goi. Te dharmik ole mane tara ini goron. Honodin manjore ku sikka, ku upodej, ku buddhi, ku poramorso no don. Ikke Bangladeshot no sini hoide. Jodo ku sikka loi, ku buddhi loi, ku poramorso loi, ku upodej dedon do, te sini dorodon, jagoni u gojje goi. Te oi je odharmik age, Dharmik ole suk. Tar poredi Bhante sromon jodi thele, sil somadhi progga onusilon gurinei tara jodi sari arjo sotto desona goron. Endokke gurinei hoide ei ongoani poripunno ole tara hoide dharmik. Te dharmigor jibonan samnedi jidukkun Buddho etton de, ei dosobido kusol kormo ai. Se kormoani gurile je hono ekko Buddhore lagot paide, siriye guri lagot paide. Te honna lagot pebak, dharmikkune lagot pebak. Te hi lagot pebak? Suk lagot pebak tara. Santi lagot pebak. Unnoti, sribiddhi, lab obo, labbani lagot pebak. Tara de, jos keti lagot pebak. Prosongsa lagot pebak. Suk lagot pebak. Mane ek hodai gomani tara lagot pande, gomani tara idu eje. Dharmik ole ai, ei je punyo gorot, bekkune dharmik obar chesta guriba. Tumo hodan olode oi sikitsa pando hoda. Bekkune hobor pana no obo, hobor no pang ni. Te ei jabot do tomare bodnam guribar nei. Sariputte motamuti somotto onujari bekkani dor. Hono bodnam guribar nei. Ekkan guri ekkana durbol lugi roi jeyegoi sikitsa seban. Te se sikitsa seban te sohojogita dibatte, se punyoan pebatte July majo 16 tarik meeting oye do, Bono Biharot ai. Te ekko Bono Biharor bek bhante sromonune se sikitsa seban pan para Buddho sason unnoti sribiddhi mongolotte. Te siddhanto oyede ekko sikitsa pan, pujjo Bonobhante nangan Progga Bhante mane prostab diye ai. Bonobhanter sisyo songher sikitsa tohobil. Te ama kutiro dukko dei, ghosona guri ai. Asole dorkar siyon, 700 ugure agi bhante srom, bana bhante, huju noi. Te amar do sikitsa pan nei. Te se sikitsa pan no thene mane ejale, ejale bo. Te oi tumi jara bojore paribarik bhabe othoba sarbojonin samogrik bhabe je punyo onusthan goro, tomar bajetor bidirettun jibe jar jiddur bajet pai ar, jiddur sroddha holai ek ongso thoi diba de. Te siyen gurile hi obo? Mane sibe hi kendriyo bhabe? Kendriyo bhabe, goda kendriyo bhabe. Ittun jigun pajebo sigun, sigun joma obo. Sigun diba de, je hono bhante jodi ejon de, toma sidu Bono Biharo bhante, se bhante ekkere ligi diba, bhante ibe olode toma sanghik tohobilo sikitsa babot ibe ami ei jemon iyot ami Bono Bhante sisyo mondoli sikitsa tohobil. He. Ei specific gurinei diba. Jinikke punyo ham goro sinikke diba. Te siyan olode pholan dini. Phol olode songkipto guri Sariputte dan dili. Manujor moulik odhikar do hobor po. Hana dana gom. Sini lab gorede siyong ede. Hana dana obab nei diya. Tar poredi odhikaro moddhe habor subor, dol dol habor subor, sibor danor phole. Bana bhante sromon noi, ma bap, sor suri, bhei bon, attiyo sojon tumi no done, gorib dukkire. E dana sodona ugure diba tumi. Je se pholani paide aro, bhikkhu sromonore dile bej paide de pholana. Teni gurinei habor subor obab no, basosthan, jaga, ghor bari dol pebagoi. Piyong dan dili. Tar poredi ekkene sikitsa seba. Sikitsa seba an dile mane hi oi? Jemon sikitsa obab no obo tomar. Jormo jormantore jidu jeda sat oi moulik odhikaror sikitsa age, sikka age. Ami je ekkene probojja mane sil somadhi progga onusilon guri, sikka guri. Ei sikkar obodan olode je tumi. Ami je chorcha guri ar, se obodanor punyor phole tumi jormo jormantore hi oba hoide? Manujor moulik odhikar, odhikarani peba hoide. Sikka bebosta eto dol, eto poribesh gom, mastorun gom, ma bappun gom, song somajje gom, poribeshan gom. Ukko manuj protistito obatte jodokkani bol lage, sahajjo lage, ejar lage, ar sini bekkani puripunno guri peba hoide. Sariputte dan dile. Te seban dan dile hi oi? Dile sikitsa seba dan dile jonmo jonmo nirogi jebagoi. Sebar obab no obo. Lage na no lage sinde guriba de aide. Tar poredi jidu jeda sat daktoror dol gom daktoror obab no obo. Daru doror obab no obo. Ei sikitsa seba siyen. Siyonge sufol. Te sene ei sufolan jahate toma jibonot nirban no jana song tumi amiyo lab guri sei sikitsa seban poripunno oi para Sariputte seba chesta guribani. Eibabe gurinei jiddur pare, jotodur pare, dhormore dharon goro, dharmik o, te suk obo. Te bujo olo do. Dhormo ortho hobade manjore, dhormo ortho hi hole? Sottogonor ba manujor suge santiye thebar jibon jatrar pronali, mane niti ai. Te niti thele suk do, bekkunor ei sei niti abar suniti se, puniti noi. Te siyan honde dhormo ba dharmik. Ei dhormo gurile dharmik ole suk oi de, te tomar suk ok mongol ok, ei hodani thum guri dilung.